Á undanförnum árum má segja að algjör vakning hafi átt sér stað í hinu vestræna heimi þegar kemur að umræðu aðbúnað dýra almennt. Í augum flestra Íslendinga hefur málið blasað þannig við að erlendis séu hlutirnir oft alls ekki eins og þeir eiga að vera, en hér sé ástandið miklu, miklu betra. Svo fórum við svona aðeins að skoða þetta og þetta bara eins hér. Þessi vestmiðu búskapa var náttúrulega líka meðal annars til vegna kröfu markaðarins. Markaðarinn vildi fá nóga mat og nóga ódýra mat. Þarna farið bókstælega illa með dýr. Málið. Sýningar hefjast í ágúst. Tryggðu þér áskrift á skjárin.is.